Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Hari ini ulun handak membawai pian menukar es sumsum yang ada di Jalan Veteran, tepatnya di simpang tiga Jalan Kampung Gedang atau Ais Nasution lah. Kenapa jadi ulun membawai nukar es lagi? Hari ini hari Senin, panasnya menggantang, liwar panasnya, masya Allah lah. Jadi ulun hari ini membawai pian ke situ. Siapa tahu esok-esok hari panas masih pian handak nukar es nang rekomendasinya lewat Banjarmasin Channel, pian bisa meumpati ulun nih nukar es sumsum yang ada di Jalan Veteran pas basubarangan lawan Siring Veteran atau Siring Pangeran Antasari tamannya. Itu banar lah. Jadi pian umpati video ulun hari ini. Kita start dari Jalan Meratus Toyo Es, habis itu kita lewat sini lagi. Nah, lewat sini, lewat apa nih, Jalan Merdeka. Izinkan ulun untuk mendoakan buhan pian seberataan, mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kesehatan, dimurahkan rezeki, dipanjangkan umur, dimudahkan dalam mencari rezeki, mencari duit. Nang masih garing, mudahan lakas sehat, nang sudah sehat, lakas begawi. Nang balum dapat jodoh, mudahan dapat lakas jodohnya nang baik-baik. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe-nya Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Bantu untuk memperbesar, apa, channel Banjarmasin lah, biar makin banyak nang menonton, makin banyak subscribernya, makin banyak orang tahu tentang kota Banjarmasin, kota kita tercinta ini, ya lah, kota seribu sungai. Untuk rakyatnya yang maju sejahtera. Oh, jar, kayak itu. Kita sudah ada di muka hadapan Jembatan Merdeka lah. Jadi kita benawang lampu merah, langsung kita tarus, habis lampu merahnya benyala jampan jadi lampu hijau. Nah, ini kita hendak naik ke Jembatan Merdeka lah. Jadi dari Jembatan Merdeka ini jangan belok ke kanan arah ke Ayani Pas 1, tapi kita lewat lurus ke Veterannya. Jadi kada jauh dari sini, pian kena terlalui apa itu? Nang ulun ulahkan kontennya semalam tuh. Nang urang acil bejual umpan adalah ulat bumbung, kroto. Nah, di higanya tuh pas buhannya, wadah esnya tuh, nang mun nang belum tahu. Amun nang sudah tahu, terima kasih. Silahkan tulis di kolom komen kayak apa rasa esnya. Es bubur sumsum langganan para pejabat di kota Banjarmasin. Sa beberapa pejabat lah, mulai dari Parosehan, Ibu Wakil Wali Kota, Ibu Nanda lah. Nah, kayak apa lagi? Sidin sawat menukar di situ, mencobai dan jadi langganan nyaman, artinya mantap ya lah. Jadi ulun bawa pian ke situ. Nah, ini pas kita sini belok kiri. Nah, ini kita sampai. Ayo, bener lah. Cekidot. Paman, es apa ini, Paman? Es apa ini? Es bubur sumsum kah? Kayak ronde itu kah, Paman? Kula samunyaan, ayo bararamian, kita ka Banjarmasin. Boleh lihat? Wih. Oh, pakai susu? Iya. Buka setiap hari apa? Mau susu apa? Hah? Mau susu apa? Susu apa? Susu gantung. Ada kah? Ah, kalau ada mah mau. Buka setiap hari apa, Pak? Tiap hari, cuman kemarin mah malas. Kenapa malas? Kemarin panas loh cuaca. Emang panas. Tiap hari dari jam berapa, pian? Ini baru. Ini baru buka? Iya. Berarti dari siang ya? Jam 12, jam 12, jam 11. Sampai jam berapa biasa, Pak? Kalau itu nggak tentu, kadang jam 5, jam 4. Tergantung hati kah? Iya. Wih, enak bener ya. Punya sendiri pang, Pak lah. Nah, itu. Pakai es. Apaan? Pakai esnya dipisah boleh lah. Boleh. Biar nggak, apa sih namanya? Nggak cair. Ini apa ini, Pak? Santan. Santan. Coconut oil. Coconut oil. Waduh, full. Tuh. Segitu berapa, Pak? 100. 100 apa tuh? 100 juta. Iya. Ih, serem. Oh, buhannya cuman 110.000. Iya. Nah, cuman 10.000. Dengan Bapak siapa? Boleh lah tahu nama pian? Dedi. Dedi. Iya. Wih, mirip dengan nama ulun. Wah, masa? Iya. Nih namanya nih. Es bubur sumsum. Nggak ada yang tambahan itu es bubur sumsum Dedi gitu, Pak? Oh, enggak. Eh, bukannya sini terus kan, Pak, ya? Iya. Kalau mau nyari kan. Nah, ini di jalan, oh, pas di pertigaan Kampung Gedang. Dari mana? Siapa? Saya. Dari itu, Kuripan. Kan dulu di Kuripan saya. Mana? Di Bong. Oh, di Bong kah? Oh, di situ kah? Dulu. Dulu, sekarang di sini. Di sini udah berapa lama, Pak? Ada 7 tahun. Waduh, 7 tahun. Nah, ini kalau yang nyari dulu di Bong, ini jua lah jualannya lah. Nah, kalau yang nyari dulu di Kuripan nih, sekarang di sini nih. Pelanggannya mana nih? Nih, nih, nih. Pak Dedi. Biasanya dari Papa Lapar. Dari Papa Lapar. Oh, saya YouTuber, Pak. Hah? Saya YouTuber, bukan TikToker. Bukan, dulu mah dari Papa Lapar. Oh, iya kah? Oh, iya. Oh. Sekarang saya Papa Haus dah. Saya YouTuber Banjarmasin, Pak. Banjarmasin Channel namanya. Nah, jadi apa-apa yang ada di Banjar saya channelin. Mulai dari kulinerannya sampai jalannya. Tuh. Tuh bapaknya ganteng amat ya. Makanan apa aja? Makanan apa aja? Semuanya yang pokoknya yang kayaknya cakep di konten saya masukin. Boleh kalau ada. Ada di Kuripan. Punya siapa? Punya sampean? Iya. Di mana, dekat mana? Itu dekat. Di mana Kuripan batagur ada? Ini kan pembuangan sampah ya? Ya. Pasar. Nah, sebelah sini. Yang dekat masuk gang yang tembus itu pasar. Enggak. Belakang pasar. Enggak. Seberangnya. Iya, kalau dari sini mah. Yang sampah mana deh? Sampah deh, mana sampah? Nggak dekat. Di depannya? Iya, ya. Oh iya kah? Itu punya sampean kah? Siap, kapan jaganya? Bukanya kapan? Itu dari pagi. Oh, bolehlah nanti dah di konten. Oh, konten itu semuanya. Nanti kalau udah itu siap. Besok buka lah. Buka. Jam berapa buka? Mana? Yang enggak, yang itu. Batagor. Pagi. Pagi sampai siang ya? Iya, sampai malam. Siapa yang jaga? Ada. Lah, bukan pian tapi ya? Bukan. Tapi pian yang bikin? Iya, sama anak-anak. Sama anak-anak ya. Wah, ternyata beliau punya apa tadi, batagor ya? Batagor. Batagor yang kukus ada? Nggak ada? Apa? Yang kukusnya ada kah di sana? Enggak. Siomay gitu nggak ada? Batagornya doang? Somay ada. Somaynya ada di situ? Iya, di situ. Wah, lengkap ya. Iya. Tuh di Sudimampir satu. Sudimampir dekat mana? Pasar. Parkiran. Sudimampir satu, Sudimampir dua. Kalau nggak salah dua ya, Pak. Dua ya, yang ada toko merak itu. Iya. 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 Beneran? Ya. Oh iya kah? Aku sering konten di situ. Oh, beliau punya banyak nih. Di situ. Mana lagi? Di Adhyaksa satu. Adhyaksa. Iya. Dekat kampus. Iya, dekat kampus. Dekat kampus. Batagor kah? Batagor. Ini cuma satu ini ya, kalau yang es sumsum cuma satu. Iya. Kalau batagor ada tiga ya. Kuripan. Kuripan. Sudimampir, Adhyaksa, Iya. Mana lagi? Di Masjid Raya. Sabilal. Iya. Di mananya? Di depan. Oh, di depannya banyak banget nih. Berarti beliau orang pengusaha nih. Wah, pengusaha sukses. Nah, buatnya kalau pengen es bubur sumsum nih, siang-siang panas Banjarmasin, bisa cobain di sini. Ini apa sih namanya, Pak? Ronde ya? Kalau di ronde? Kalau di sini namanya talur karuang. Hintalu karuang. Nah, hintalu karuang. Kalau di Jawa Barat candil. Oh, candil ini kalau Jawa Barat ya? Jakarta sama candil. Candil. Ini ada mutiara sekuteng ya? Iya. Oh, di sekuteng tuh yang ini? Iya. Oh, kalau di sini mutiara ya? Ya sama aja. Ya, sama aja. Nah, ini sirup. Ini sirup apa gula aren, Pak? Gula aren. Gula, iya. Gula aren. Santan. Tuh. Jangan lupa ini, Pak Dedi, ganteng banget masih. Pengusaha nih, pengusaha batagor. Asli Sunda, Kang? Sunda. Sunda. Naon? Sundanya di mana? Garut. Oh, di Garut. Wah, ini dodol nih. Kenapa kada jual dodol di sini? Dodol Garut bagus. Dodol Garut. Nah. Banyak di sana. Iya. Ini esnya ini baru buka nih. Satu porsinya cuma 10.000 ya, Pak ya. Cuma 10.000 di Simpang Tiga Jar kita tuh sini dulu tuh namanya Kampung Gedang. Kalau sekarang Ais Nasution. Nah, itu pas di muka sinilah, depan Taman Antasari, bersebelahan lawan Acil bejual umpan. Nah, itu semalam sudah ulun videokan lah Acil bejual umpan lah, kita bayar-bayar. Udah langganan kah, Om? Udah langganan. Udah langganan. Ih. Ini beli berapa bungkus nih? Hari ini dua aja lah. Dua aja lah, siap. Seminggu dua kali kadang. Oh, seminggu dua kali. Kadang tiga kali. Seger ya, seger ya esnya? Enak, Om. Enak banget ya? Apalagi pas panas. Panas banget kan? Iya. Wih, rekomendasi kah, Om? Oke, siap, mantap. Rekomendasi banget. Sama Om siapa namanya? Akbar, Akbar. Om Akbar. Terus nih. Tuh Pak Dedi langsung senyum-senyum. Tuh. Tapi enak lah, mantap memang. Memang rekomendasi ya? Ya, rekomendasi banget, apalagi pas panas kayak gini. Nah. Tuh. Ini rekomendasi langsung buannya, kada dari ulun aja. Pakai susu. Lah. Pakai susu. Yang gantung kah, jar? Pakai. Bukan, susu mana? Jangan lah, nggak boleh susu itu kalau yang ini. Ini susu yang apa aja gitu. Tuh kan Pak Dedi. Kalonya ada susu gantung mah mau. Masih dibungkus sama kutang. Tapi pisah ya. Bisa aja. Bisa. Kita lebih suka pisah-pisah. Nanti kalau ketemunya baru seger ya kan? Sebenarnya ini harusnya ada Nah, tuh kan minimal dua tiga lah. Nanti kalau aku buka lagi di sana di Mana? Banjarbaru. Eh, kejauhan aku syutingnya. Banjarbaru lah. Eh, di sini mah yang di Banjar dulu lah dibangkuin, jangan Banjarbaru duluan. Ah. Ini pas aja kalau Iya. di Jepang. Kayak gimana Akang nih? Kalau di Banjarbaru janda yang layani, Pak. Ah, iya. Eh, di sedap. Neng Gelis. Ngomong-ngomong, kapan udah pulang ke Bandung nih? Udah lama kah enggak? Kemarin baru 10 hari di sini. Oh, pantesan. Tuh, sering tutupnya. Iya, iya. Iya kan? Eleh. Kemarin tutup ya? Iya, aku ke sini loh, Kang. Kemarin. Aku ke sini, iya. Aku tidur. Tuh, itu kan. Tuh kan. Tuh. Hari Minggu tuh. Pak Dedi ini kalau cuacanya panas banget, dia tutup. Di rumah, satu. Hah? Di rumah. Nggak tahu rumahnya di mana kan? Dekat, dekat, dekat masjid. Dekat mana masjid yang sebelah kanan itu? Yang di sebelah kanan itu? Iya, Gang Suhada. Oh, Gang Suhada. Di sana. Bagus banget. Harganya cuma berapa? 10.000 nih. 10.000 satu? Oh, iya. Wih. Kalau langganan sih 8.000 katanya. Oh gitu kayak sama, aku 5.000. Kalau sama janda, Nah, lah. Tuh, tuh. Tuh. Jangan pakai rok. Oh, boleh, boleh. Pakai celana doang. Nah, buannya esnya sudah di rumah. Ternyata sebungkusnya ini jadi dua, buannya, nah, dapatnya dua. Ada sekuteng tadi, ada taluk ruang kata deh. Nah, taluk ruangnya ada nih, sumsumnya nah. Nah, ini sumsumnya. Uma. Mutiara kah? Mutiara itu sekuteng namanya. Kalau bahasa di Bandung itu jar pamannya. Pamannya orang Bandung. Jadi ini minuman khas dari Sunda ya buhannya lah. Pamannya orang Garut. Nah, ini kita udak, kita udak-udak alias kita campur rata dulu, hanyar kita minum lah. Nah, kita harus video dulu nah. Ini ulun syutingnya di rumah makannya lah karena di situ tadi liwar panasnya. Karena Banjarmasin hari ini full panasnya hampir 30 berapa buhannya? 40 kah? 39 kah? Nah, ini yang es, kada diesi. Nah, ini yang sudah diesi. Jadi dapatnya dua buhannya lah. Ayo kita makan. Nah, buhannya. Raki, kameramen. Nah, ini sumsumnya buhannya lah. Kita coba langsung sumsumnya. Bismillahirrahmanirrahim. Makanan, eh salah, minuman. Kok ini kamu bersumsum tuh rasanya? Nyaman buhannya. Liwar nyamannya. Manisnya pas, gurihnya bubur sumsumnya itu, aduh, berasa banar. Ah, ya Allah, masya Allah, nyamannya. Mau kita cobai sekuteng langsung lawan apa tadi? Hintalu karuang. Hintalu karuang. Hintalu karuang tuh bubur hintalu karuang lo. Ini ada tetambah panasnya buhannya nah. Mutiara kah? Sumsumnya banyak. Kameramen beparak tolong, kasihan pamannya nah jauhan. Patih mau kah? Kada boleh jar Patih, masih garing. Banyak banar buhannya diberi pamannya anu. Ini kada lantaran syuting tadi buhannya lah, dasar banyak porsinya. Batuk masih Patihnya banar. Jadinya kada menguap es. Ini sumsumnya. Sumsumnya buhannya yang di sini yang highlightnya sumsumnya. Dasar bujur nyaman. Ada gurih-gurihnya kayak apa gitu. Model mirip-mirip petah tuh buhannya rasanya. Nyaman banar nah. Wadah pian panas lah hari ini. Wadah ulun di Kuripan liwar panasnya, ya Allah hai. Makanya ulun hari ini mengonten es lagi. Kalau buhan pian handak. Ini langsung sumsumnya lawan hintalu karuang. Nah, dapat lagi. Minuman. Jangan lupa amun pian handak jua merasai es bubur sumsum yang kaya ulun makani, pian datangi aja ke Jalan Veteran, pas di muka siring Veteran yang ada Taman Pangeran Antasari, pas simpang tiga Kampung Gedang atau Jalan Ais Nasution lah. Harganya murah, 10.000 aja dapatnya. Nah, dua mangkok jadinya. Dibari sidin esnya sapanggal dari yang es batu panjang tuh nah. Sidin masih pakai es batu, kada es yang bekarung tuh kada. Masih apa jar urang tuh, tradisional, tapi esnya awet. Nah, kada mudah lunuh jar urang Banjar tuh. Nah, banar lah. Kita seruput lagi. Minta maaf. Nyaman banar. Halo buhannya. Nah, ini ulun melanjutakan tadi lah. Ini yang bees nih. Sekarang ulun merasa yang originalnya yang tanpa es. Kameramen baparak. Parak lagi supaya kelihatan. Nah, kena pada kan buhan yang bees nah nih. Masih banyak ini kikicak hintalu karuang. Sumsumnya ada lagi di sini. Habis kayaknya buhannya diseruput Mama Patih. Tapi ulun merasai kuahnya nih lah. Bismillah. Nyaman banar nih. Nah, kita sikat tiga biji langsung. Nyaman kada nyaman itu selera masing-masing lah. Tapi menurut Banjarmasin Channel, menurut ulun Abah Patih ini worth it banar dengan harga 10.000. Rasanya kayak ini, pantasan bubur sidin ini langganan dari pejabat yang ada di Banjarmasin, mulai Parasehan, wakil wali kota sekarang Ibu Nanda, ibu-ibu siapakah lagi, sampai ke pengantenan disaru, diundang. Berarti ya memang top. Terima kasih buhannya lah sudah meumpati video ulun hari ini. Kita nukar es bubur sumsum yang ada di Jalan Veteran. Luar biasa nyaman banar. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe-nya Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar, menginfokan tentang es di hari panas Banjarmasin.